Palawan. 21. 21 na ano. Pasan din. Welcome to Palawan. Welcome to Palawan. Dito na tayo sa Palawan. Palawanan. Palawan Beach Resort. Palawan Beach Resort. Palawan Beach Concept. Resort. Concept. Palawan Concept. Tinago. Luyo. Nalakit ka na. Nakita naman. Kita naman. Allah. Alam, may dug lagi sila. Nakasiksi. Tawa, una nag-welcome ang iro, nagbantay. Dako pa man ko sa ero. Ikaw ko no. Ayan. Kuhan sila diri sipod. Social. Seafood, mega sardines. Barawan. Mga sibigas. Barawan sa lata. Barawan sa lata. Ano? Seafood, mega sardines. Seafood, mega sardines. Oh, special. Special ba yan sa bukid?